Tinini salo takhuk tei bukhuk chwngno Tipra Motha o phainai rokno chwng lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Tinini salo Tipra Motha o je joining rinai rokno chwng takhuk tei bukhuk chwngno lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Greater Tipraland ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Greater Tipraland marinai. Marinai, marinai. Tipraland marinai. Marinai, marinai. Maharaja ki. Jai. Greater Tipraland ki. Jai. Para o bibhinno rajnoitik dol, jemon BJP, IPFT, CPM, oborokni yakarwi tini chini Tipra Motha phainai chini takhuk tei bukhuk chwngno ang belai khe ani khani chibai yapharo, borokno lamsogo. Joining program bo tini Rajmohan Para o Nagpur BC ni under o Rajmohan Para ni char family, total voter wngkha 12 voter chini Tipra Motha o. Borok bibhinno rajniti ni jemon tongo, IPFT, kisu tongo BJP, o jaga ni chini Tipra Motha o kam khaina bagwi borok samung hamjakgwi chini Maharaja ni naharmung no hamjakgwi borok chini Tipra Motha o phaikha. Hambai.